Molweni bazalwane, ndiyanibulisa egameni elihle kaYesu Kristu, amen. Igama lami ndinguBelinda Ntombi Khoka osindisweyo phaa kwelabandla lase Uloyiso Community Church. Bangcwele, namhlanje ndizawuthetha ngelizwi uYesu owalithethayo esemnqamlezweni kumazwi asixhenxe awathethayo. Ilizwi ezawuthetha ngalo lilizwi lokuqala eliphaa kwincwadi kaLuka chapter 23, Luka chapter 23 verse 34, where it says 34b, and Jesus was saying, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they cast lots, dividing his clothes among themselves. uYesu apha kwivesi engasentla ithi wabethelelwa kunye necriminals. Khumbula into yoba uYesu wabethelelwa emnqamlezweni engenalo icala, wayengenasono, wayengenzanga sono, wayengenatyala, wayelilingweni lihlwempu, kodwa wenziwa ihlwempu endaweni yethu. Apha iBhayibhile uYesu ucela uThixo into yokuba makabaxolele ngoba bengayazi into abayenzayo. Ixa iqhubekeka ithi bohlulahlula impahla phakathi kwabo. Khumbula into yokuba ngelixesha uYesu athi makabaxolele ababantu, he was going through pain. He was going through sacrifice. He was going through mockery. He was going through ukuhlutshwa. Ngoba babemhlubile wayehamba ngaze emnqamlezweni halabo sitha la shande. Kodwa uThixo uYesu into avelayo kuye kukuba mabaxolelwe ngoba babengayazi nyani. uYesu yena wayeyazi ukuthi emveni kwesuku lwesithathu uzawuvuka yena engcwabeni. Bona babengazi ukuthi uYesu uzawuvuka engcwabeni emveni kwesithathu. Babesithi bona bagqibile ngaye ngoba besehluleka ngempahla zakhe nje, babengazi ukuthi uzawuphinda avuke. Ndifuna uthetha nawe ke mzalwane ukuthi njengokuba wena you are going through pain, you are going through discouragement, you are going through frustration, you are going through disappointment, but ithi iBhayibhile apha baxolele ngoba bengayazi into abayenzayo. Wena zazi into yoba emveni kwale 21 days ye-quarantine uzawuvuka wena ungumuntu omtsha, usisidalwa esitsha. iBhayibhile ithi kwincwadi yeGenesis chapter 1, thina sakhiwe ngokwe-image kaThixo. Loo nto ithetha ukuthi imizimba yethu yitempile engcwele apho umoya engcwele uhlala khona. Sakhiwe, sidizayiniwe ngokwe-image kaThixo. Therefore akumelanga ukuthi emzimbeni wethu kuhlala isono. Khumbula umnqamlezo, it is not a place of excitement, it is a place of paying a price. Jesus paid a price. Iprice uYesu abethelwa ngayo iprice esingenakwazi basingayimeasureisha nayiphini iprice. Ndifuna uthetha nawe ke mzalwane ukuthi namhlanje kuyo le Pasika ka-2020 phuma ungusisidalwa esitsha. Khumbula uba sisidalwa esitsha, it is not a physical thing, it is a spiritual thing. Ngoba kungingaphakathi le iba into entsha ngaphakathi libo, into engaphakathi litshintshayo. It is not a physical body. It doesn't matter. I understand very well uba ziyashiyana izinto esigqithe kuzo, ziyashiyana ipain esigqithe kuzo, kodwa if you go to your closet uzofumana amandla amatsha, uzofumana ukunxityiswa okutsha. Ma unxityiswa amandla amatsha uphuma ungayijongi imeko, uphuma ungayijongi indawo osuka kuyo, ngoba iBhayibhile ithi sujonga ngasemva ngoba uThixo wenza into entsha. uThixo usibuyisela kuye ngale 21 days rathekele besande. uThixo usibuyisela kuye ngoba ubonile ukuba siwalibele amazwi asixhenxe. Mamela ndifuna ukuxelela into entsha ukuba amazwi asixhenxe is not a fashion, ayonto eyi-religion, but yinto esibuyisela kuYesu, yinto esibuyisela kuThixo ukuba sikhumbule amandla omnqamlezo ngoba ngawo senza siqubule sigqithele. Ndifuna uthetha nawe emva kwemini mayendeli bositha labo shanda labo saye. Ndifuna ukubuyisela kwincwadi yePhilippians chapter 1 verse 20. It is my own eager expectations and hope that I will not disgrace myself nor be ashamed in anything, but that with courage and the utmost freedom of speech, even now as always, Christ will be magnified and exalted in my body, whether by life or by death. Ratakayabo sitalabo satalabo shande. Ndifuna ukubuyisela kule verse ithi apha ithi
I will not disgrace myself nor be ashamed in anything. Sungcolisa umzimba wakho suwonakalisa ngoba khumbula ukuthi sakhiwe with the image of God. Therefore image kaThixo into kokuba iBhayibhile ithi emzimbeni wakhe akuhlali nasinye isono. Suvumela ke isono se-unforgiveness ihlale emzimbeni wakho ngoba wena uchishi le ndaba ayithetha ithi I do not want to be ashamed and disgraced. We want to exalt Jesus through our body. Let the world see ukuba umuntu onjengawe uyaxolela. Baxa bekujonga babuze ngaba umxolela kanjani ummelwane, ingaba umxolela kanjani umuntu okwenze kabuhlungu. Kodwa emva kwemini ndifuna ukuxelela ukuthi xolela mzalwane, phuma kule 21 days usithi mna ndiyaxolela. Kodwa ke ndifuna ukuxelela imfihlelo ikwi-closet ngoba xa ubheke kwi-closet uncintiswa amandla oxolela. Xa ungena kwi-closet uncintiswa amandla amatsha ngoba uYesu wayengazange ayi-achieve la process ukuba wayengahlali emthandazweni. Kwi-scripture ezingasemva uYesu wayedla ngophuma ebantwini ahamba yohlala yedwa yonxiba amandla amatsha. Ndifuna unxibisa wena ke mzalwane ngaye le 21 days uthi hayi ndiyaphuma kule 21 days ndixolela, ndiyaphuma kule ipasi ka-2020 ndixolele. Forgive for they do not know what they are doing. Funeka uyijonge imeko, funeka umjonge umuntu ubomba laba bositha labo sakhaya boshanda labo saya akayazi into ayenzayo ngoba uzavuka emveni kwale 21 days, uzavuka emveni kwale pasika ungenguye la muntu umdala abamaziyo ngoba umuntu omdala uyafa. Kodwa umuntu omdala kafi ungahlelanga emthandazweni. Xolela mzalwane, sitha labo soxolela mzalwane in the mighty name of Jesus. Amen. Wasifela fela mina na wasifela Bazalwane, ndiyabulisa egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Amen. Izwi lethu likwincwadi kaYohane chapter 19
kuverse 25 to 27. Kwakumi ke ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomsakwabonina uMaria umkaKleyopa noMaria wasemagadala. UYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi kuye unina, "Mfazi, nanko unyana wakho." Andule athi kumfundi lowo, "Nanko unyoko." Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Masithandazeni. Bawengcwele bawenamandla onke lizwi lakho eli. Lord God Almighty, we pray that you bless your word. Ulithethe Nkosi licace ebantwini bakho egameni lika Yesu Kristu waseNazarethe. Amen. Bangcwele lizwi lethu lesithathu eli. Sonke siyayazi njengoba ngelixesha kungexesha uYesu asemnqamlezweni. Hallelujah. Kungexesha uYesu abethelelweyo emnqamlezweni. Now ithi ke ngoku iBhayibhile uYesu uthi esawujonge ezantsi esemnqamlezweni enjalo abone uMaria unina wakhe. Hallelujah. Esawubebona unina wakhe abone nomfundi abemthanda. Hallelujah. Ithi ke iBhayibhile uYesu uthe sawubabonile athi kuMaria, "Mfazi, nanko unyoko." Athe sawujonga kumfundi abemthanda athi kuye, "Nyana, nanko unyoko." Hallelujah. Now sifumanisa into okubana apha okanye xa ndijonga le ndawo ndibona ngathi uYesu uyayolela njengamntu osemnqamlezweni ozawuphuma umphefumlo wakhe. Glory to Jesus. Now ngelixesha uYesu athethayo apha into endiya ndiyiqaphele into okubana uYesu usezinhlungwini, usemnqamlezweni, selebethiwe, selenziwe yonke into kodwa selebethelelwe ngezikhonkwane emnqamlezweni. Uva kabuhlungu, uyopha kodwa kuyo yonke lonto uthe sawujonge ezantsi ajonge uMaria, afikelwe lusizi, afikelwe imfesane, afikelwe luzwelo, afikelwe kukumvela njengamzali wakhe. Hallelujah. Now uthi ke ngoku esawubemjongile athi kuye, "Mfazi, nanko unyana." Athi sawujonga umfundi abemthanda athi, "Nyana, nanko unyoko." Glory to Jesus. Now ngabanye amazwi uYesu uthi njengamntu ozaziyo okubana yena uzawuphuma emzimbeni, yena uza kunikela wakhe umphefumlo kuyise, yena uzawuhamba ngoku angabikho emhlabeni physically. Now ubona ngathi kukho isidingo sokubana amshiye emyaleze emntwini umama wakhe onguMaria. Yilento ke ngoku emyaleza kumfundi abemthanda athi kuye, "Nyana, nanko unyoko." Now xa ndijongayo le ndawo ndifumanisa into okubana uYesu apha has been so deeply compassionate with abantu njengoba simazi kwiministry yakhe yonke, kodwa nangexesha semnqamlezweni ayipheli the compassion that he had for people. Now he is so compassionate that uvela abanye abantu kodwa oyena mntu osezinhlungwini at this moment nguye as uYesu. Oyena mntu ova kabuhlungu oqaqanjelwayo ngelixesha nguye yena Yesu, kodwa uyazincama, ancame ezakhe inhlungu, ajonge abantu abasezantsi kwakhe, avelane nabo, afune into okubana makayaleze omnye komnye ukuze banakekelane. Ndiphakanyelwa ke apha yinto yokubana uYesu njengoba eyaleza nje eyaleza uMaria emyaleza kumfundi abemthanda, ndiyafuna ukuthi umfundi owayethandwa nguYesu nguYohane. Hallelujah. Now njengoba emyaleza nje kuYohane ndiphakanyelwa yinto okubana umyaleze emntwini angaqali ukuhlangana naye uYohane. Glory to Jesus. We will all remember into okubana in the book of Luke chapter 1 iBhayibhile isibonisa uMaria efikelwa sisithunywa. Hallelujah. Xa sifika isithunywa kuMaria sifika sithi xhaxha, sithi kuye, "Vuya wena ubabaliweyo, usikelelwe phakathi kwabafazi." Amangala uMaria bangumbuliso
umzali amyaleze emntwini amaziyo into okubana ngumuntu ozawukwazi ukumnakekela lo umama wakhe onguMaria. Hallelujah. Now when I look at into okubana uYesu eyaleza uYohane myaleza kuMaria, ndimbona noMaria ethi sakumjonga embona njengesikhukukazi, ethi sakumjonga embona njengomzali, ethi sakumjonga embona njengomfukami, njengomuntu okwaziyo ukuyifukama iministry yabantwana abangabafana, njengomuntu okwaziyo ukuyifukama iministry bekwanguThixo emntwini ayiphuhlisa ayibone ikhula. Glory to Jesus. Ngoba uYesu uyayazi into okubana kuye yena njengoYesu uMaria wamfukama esizalweni, kodwa wamfukama nangexesha selezelwe. Hayi, hallelujah. Nangexesha uYesu amelubuye iqalisa iministry yakhe. Glory to Jesus. Besemthathweni, hallelujah, uMaria wakwazi okubana athi xa ejonga uYesu ebona ukuthi nalapha emthathweni baphelelwa yiwayini, kodwa akabi nento okubana alikafiki ixesha okanye uYesu akakayazi uba uyenza ntoni, okanye ukuthi kodwa uMaria wabheka ebantwini, wabheka kuYesu kuqala, wathi bana wayini. Hayi, hallelujah. Wathi sewubesukile kuYesu, uYesu asithi kuye alikafiki ilixa lam, wamshiya apho uYesu wabheka ebantwini, wathi asukuba esithi kwenzeni zenikwenze. Hallelujah. Glory to Jesus. Now xa ndijonga uYesu esemnqamlezweni kweli xesha, ndibona ukuthi uYesu ubona ukuthi uYohane iministry yakhe azawuqhubekeka nayo emhlabeni isafe ezandleni zesikhukukazi esinguMaria. Hallelujah. Glory to Jesus. Now ndibona into okubana uMaria njengokuba nje esemnqamlezweni esezantsi komnqamlezo, hallelujah, eyalezwa nguYesu. Glory to Jesus. Ingathi ke ngoku uYesu uthi kulixesha lika-asukuba esithi kwenzeni zenikwenze. Ingathi uthi Maria amazwi akho abuyela kuwe ka-asukuba esithi kwenzeni zenikwenze. Mfazi nanku nyana nanko unyoko. Glory to Jesus. Kunezinto endithanda okubana siziqaphele apha abangcwele. The compassionate Jesus. Hallelujah. Ndibawela siqaphele i-compassion kaYesu. How compassionate Jesus is. Hallelujah. Ndibawela siqaphele ukuthi uYesu wethu uyakhathala, unozwelo ngathi, akawanaki awakhe amanxeba, akakunaki obakho ubuhlungu, kodwa unakekela abantu nangexesha yena asentlungwini. Glory to Jesus, for he is compassionate. Ndibawela sijonge ipersonality kaYesu, okubana ipersonality kaYesu ayitshintshi kude kube sekufeni. Hallelujah. Sukela oko bengumuntu okhathalela abantu, onakekela izidingo zabanye abantu. Glory to Jesus. Ipoint yesibini endibawela uba usithethe ngayo yi-loyalty. Glory to Jesus. I-loyalty yalo mfundi uYesu, ethi iBhayibhile ngumfundi uYesu wayemthanda. Hallelujah. I-loyalty kaYohane. Glory to Jesus. Siyibona i-loyalty kaYohane when we look kwincwadi kaYohane chapter 1. Glory to Jesus. Simbone uYohane engumuntu okwaziyo okubana ayahlule yakhe iministry kwekaYesu, engumuntu okwaziyo okubana akwazi ukwahlula okubana ungubani yena, engubani uYesu, engumuntu okwaziyo okubana amandlalele ikhaphethi uYesu ozayo. Glory to Jesus. Ngoba uthi xa ebuzwayo okubana ungubani nake wena, athi mna ndililizwi lodandulukayo entlango, kodwa xa echaza ngoYesu, hallelujah, uthi nguye lo ebendithetha ngaye ndisithi kuza ophambi kwam. Glory to Jesus. Endingafanelekile mna Yohane uba nditubulula nemitya yempathatha zakhe, makabonge uYesu. Hallelujah. Uthi uYohane xa ethetha ngoYesu
kwehlabathi. Glory to Jesus. Uthwele emnqamlezweni waxolela izono zethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Mawasanele lamazwi egameni lenkosi Yesu. Amen. Golgotha, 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 umthobo, Golgotha, Golgotha, Golgotha. Greetings bazalwane ngegama lenkosi. Sikweli xesha le Passover, sikweli xesha le Pasika. And I would like us to share ezwini lenkosi from the book Luke chapter 23. Sifunda from verse 41 to 43. Kuba kaloku sikweli xesha apho sikhumbula ukufa nokuvuka kaYesu. Ngeba thina asikho uba yena ebengasenzelanga inceba. Xa sijonge emva siyabona into babesingafanelekanga kodwa uthando nobubele bakhe wenza bamenza wehla from the heavenly places to come and die, and there was nothing that was hidden from him of all the things that were going to happen. So we are extremely grateful, even though as a country we are going through a difficult time, but asimuveki from the knowledge that he who knows everything and he prepares a way for us. So I'd like us to briefly read from Luke chapter 23, sifunda from verse 41. In fact, ndicela sifunde from verse 39. Verse 39 says, one of the criminals who hung, they hurled insults at him. Aren't you the Messiah? Save yourself and us. But the criminal rebuked him. Don't you fear God, he said, since you are under the same sentence. We are punished justly, for we are getting what our deeds deserve. But this man has done nothing wrong. Then he said to Jesus, remember me when you come to your kingdom. Verse 43, which is our verse lena simengayo kweli lizwi lethu lesibini. Jesus answered him, esithi, truly I tell you, today I will be with you in paradise. Ndithe xa ndifunda elilizwi ndakhumbula into kokubana aba bantu kuthethwa ngabo apha lamasoldati ngamadoda ayevile izinto uYesu ebezenzile. Uba bekukhona izinto ebebengaziqondi, they themselves wrote above his head that besithi yikumkani yamayuda le, because they knew what he had done. When I read the Bible in the book of Matthew, it says that uYesu wafida 5,000 kwashiyeka, akaphelelanga apho waphinda wafida 4,000 kwashiyeka. But when it came to the time that saved abantu, they decided not to remember all of those things. But today I just want to talk about the one thing that is very important in my heart right now. Apho lo mfo esenza into that did not come natural to the other. The Bible says that there were two, kwamabhada amabini, elinye ngapha elinye ngapha.
elinye ibhada lisithi xa uzisindisa uze ungasilibali nathi ususisindisa nathi. But there was something that was above and beyond ngebhada lesibini elafikelelwa kuziqonda into kokubana lona lipanishwa ngezenzo zalo. Lathi, because I know and I have heard who you are, I know and I have heard what you have done. Ndiyacela, I know into kokubana indlela yakho ayiphelele emnqamlezweni. Ndiyayazi into kokubana eyam indlela ingaphelele emnqamlezweni. But even when you are hanging on the cross, you are still the Son of God. You are still able to save. Ndiyacela into kokubana xa usiya ebukumkanini bakho ze ungandilibali. But Jesus says something that is very important. Akamthembisi izinto zokubana ngomnye unyaka ngelinye ixesha elizayo. But he says, today I will be with you in paradise. He says, today, even when I am hanging on the cross, I am still the one that is sent by God. I am still the beloved Son of God. The Bible says that in two places, in the book of Matthew chapter 17, it says that uYesu wathatha uSimon oPeter wonyuka nabo wayentabeni. Xa ke fika kula verse that talks about the transfiguration, it says when they got to the mountain, he changed and he became kwatshintsha inkangeleko yobuso bakhe, kwatshintsha ingubo ezinxibile, kwafika amadoda kwaThixo. Peter kulapho athi kuye singasose sakhe sihlaleni njeni apha. But there is something that happened there. Kwavela ilizwi elisemazulwini elisithi lo ngunyana wam endikholiweyo nguye. It happened again the second time when he was being baptized by uJohn. Kwavela ilizwi lisithi lo ngunyana wam endikholiweyo nguye. Even when he was hanging on the cross, God was still ekholiwe nguye, and he still had the power to save and deliver. I want you to think about it as you are sitting there. How many things have you suffered? How many things that have been imigwebo ebekiweyo over your life justly, just like elabhada lenziwanga into ebelingamelanga baliyayenza. But grace and mercy, even at the point of the cross, is still applicable ebomini bethu. Because uYesu uthi even when thina singabantu sibona ingathi indima yethu iyaphela, uYesu usenawo amandla osindisa akutshintsha ubomi. Elabhada lafumana the last minute grace. Apho lakwazi into kokubana lathi ngoku seligwetyiwe nesigwebo salo sabekwa phezu kwalo. But uYesu, because he is the king above everything, he was able to save him. Uthi namhlanje ndizaba nawe paradise. As you are sitting and watching this video, wherever you are sitting, he is still saying the same thing. Uthi today I can be with you in paradise, but you need to make the first step. Ethi Yesu ndincede. Verse 41 says, but verse 42 says, then he said, Jesus, remember me when you come to your kingdom. Because we are understanding. He got to a place of understanding that this is not a man like us. Even though abantu bezamile ukumgweba bamnika ityala, but akafani nathi yena, izinto zakhe azifani nathi. He is God. He is able to do exceedingly abundantly. Nakuwe usahleli ubukele ekhaya, uYesu uthi uthini wena? Are you going to be elabhada elincamayo okanye uzabalela bhada elithi Yesu ndifuna uba nawe ebukumkanini bakho? As you are sitting there at home, Jesus is saying he is willing to be with you in paradise. Today, he is willing to be with you. He is willing not to leave you. He is willing to change your life. He is willing to deliver you. He is willing to save you. He is willing to heal you. When we talk about healing and salvation, siye sicinga uba yinto yabantu abangaboni. But today, I am challenging you as a brethren. I am challenging you as a child of God. Zinintsi izinto esezikwenzekele ezikwenze wabe uyabethwa, justly or unjustly, but Jesus is still able to heal and deliver. So I am saying to you, he is still saying uzaba nathi paradesi yakhe today. It needs you to take a step. It needs you to take a step esithi Nkosi uYesu ndifuna uba nawe ebukumkanini bakho. Nkosi uYesu, my life as it is, I don't want it. Nkosi uYesu, the way that I am doing things, I don't like it. I have tried it on my own. The good I try to do, I don't do. The bad I don't want to do, I do. But I am running to you because I know you can do it. I am running to you because I know you can heal me. I am running to you because I know you can change my life. And the answer that comes from the cross is, today I will be with you in paradise. God bless you. Amen.
There is a Redeemer. Is Jesus God's own Son? Is the precious Lamb of God, Messiah? Holy One, thank you, oh my Father, thank you, oh my Father, thank you for giving us your only Son. Father, we thank you for leaving. Thank you for leaving. Thank you for leaving your sweet Spirit, God. He's done. Oh, thank you, oh Father. Thank you, Father. We thank you. Father, we thank you for giving us your Son. Thank you for leaving. Thank you for leaving. Thank you for leaving. Thank you for leaving your Spirit, God, till your work is done. Till your work is done. Father, we thank you for leaving. Thank you, God. Thank you, God. We thank you. We appreciate you. Father, we thank you, God, until your work is done. Till your work is done. Father, we thank you. Father, we appreciate you. Thank you for leaving your sweet Spirit, God. Thank you for leaving your sweet Spirit, God, until your work on earth, until it is done. In the name of Jesus, my name is Moses Manzana, and I am born again. And I really thank the leadership of the church for this opportunity of being given the platform to speak. I always say that to be given this platform to speak to many people is not by right, but it is a privilege. And I like saying that I am what I am because of the grace of God, and without Him I am completely nothing. Without Jesus I am nothing. So we're gonna be reading the word from the book of Matthew chapter 27 from verse 46. These were the words of Jesus on the cross. You know, the Bible reads as follows: "And about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani," that is to say, my God, why hast thou forsaken me? You know, from the time that Jesus was betrayed up until now, it was only recorded once that Jesus cried with a loud voice. You know, Jesus was betrayed by one of his disciples, with his Judas, but yet he never cried with a loud voice. He was denied by one of his disciples, which is Peter, but yet he never cried with a loud voice. You know, they bounded him like a criminal. They released the criminal, which is Barabbas, in his place, but yet he never cried with a loud voice. You know, they mocked him, they blasphemed against him, they beaten him up, he was beaten up, but yet he never cried with a loud voice. But now, in the 9th hour, Jesus is saying, Eli, Eli, which is my God, my God. And if you look at the possessive adjective, which is the word my, that is before the word God, it signifies intimacy. It signifies a relationship that the Son had with the Father.
So Jesus right now is crying because the Father has forsaken him, and now he's crying because he's experiencing a pain that he never experienced before. You know, there are many verses in the Bible that signify this relationship between the Son and the Father. You know, if you look at John 10 verse 30, Jesus is saying, I and my Father are one. And if you look at the book of John 14 verse 11, Jesus is saying, believe I am in the Father and the Father is in me. If you go to John 16 verse 28, Jesus is saying, I come forth from the Father and I am come into the world. Now if you look at John 14 verse 34, Jesus said, my meat is to do the will of my Father. So all these scriptures that we have touched on, they are signifying this intimate relationship between the Father and the Son. So Jesus cried with a loud voice because he was experiencing something that he never experienced before, which is separation from the Father. Hallelujah. Now the Father had to look away in this time because the Son had become sin. You know, if you look at the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 21, the Bible says that he was made sin who knew no sin for us, so that we might become the righteousness of God. Hallelujah. In John chapter 1 verse 29, the Bible gives a record of John the Baptist. When he saw Jesus, he said, behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. So the way that Jesus destroyed sin is not by holding sin upon his head. No, he had to become sin so that he can nail it up on the cross. Hallelujah. He had to do that, and because he did that, he became sin. The Father forsaken him. The Father looked away. Remember, God loves everyone. He loves all his children, but he hates sin. So in this instance, the Bible says that Jesus cried out because the Father had turned away. The Father had turned away. You know, it was an excruciating pain to be separated from the Father because all he knew was the Father. You know, in the beginning, Jesus was with the Father. The Bible says in John chapter 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God. You know, if you look at Genesis chapter 1 verse 26, God is saying, let us make man in our image. So all these scripture are pointing us to the truth that Jesus and the Father, they are one, meaning there's an intimate relationship between the Father and the Son. Right now, Jesus has taken the sin of the world upon himself. He had become sin, and I believe that it was also difficult to the Father because it was the first time that also the Father had to turn away from the Son. Hallelujah. It was very difficult for both of them, but yet they had to do it for you and I. Imagine separating from who you are for somebody. Hallelujah. Most of the times we take it lightly, but it was painful, Bazalwana. It's something that was painful, but yet God did it out of love for you and I. He saw it fit that he denied himself. He saw it fit that God became the Word. His Son became the Word and dwelt among us. He saw it fit that he doesn't matter whether he is denied, where it doesn't matter if he is betrayed, it doesn't matter if he is persecuted, but yet all he wanted to do was so that you and I may have that relationship with him. He did it for you and I, Bazalwane. And I know that most of the times we take it for granted, but there's so much power in the statement. There's so much power in what Jesus did on the cross. It was not easy. Imagine being forsaken by your father, being forsaken by your parents. It's not easy. It is painful, Bazalwane, because the Father loved the Son as much as the Son loved the Father, but yet the Father also loved the Son. So it was not an easy thing for the Son to take away his eyes from his Son. But yet he did it. He did it for you and I. Regardless of the pain,
irregardless of being shamed. He was shamed for you and I. He had to take the shame. He had to take the shame of sin. He had to take the sting of sin, which is death, for you and us, so that we can live in Christ. The Bible says that in the book of Acts chapter 17, in Him we live, in Him we move, in Him we have our being. Right now we are able to live in Him because He was able to take our place on the cross, so that we might enjoy this life and enjoy it in abundance. The Bible says in the book of John chapter 10, verse 10, the thief comes but to steal and to kill and to destroy, but Jesus has come to give us life and life in abundance. So He came here and He was willing to be separated from the Father. He was willing to experience the pain of being separated from the Father, so that you and I can be united to the Father, can be united with the Father. He did it, all of that, for you and I. Even though it was painful, but yet He did it. He did it out of love. He did it because He loves us. He loves His people. He did it because He loves us so much. I don't know what corner you are. I don't know what is condemning you right now. I don't know what is tying you in that corner of regret. But Jesus was nailed upon the cross for you and I, because you are worth it. You are valuable. You are worth it to Him. Hallelujah. He said that if He has 99 sheep, He's willing to leave the 99 and go for the one. And right now I say that He did it for you and I. He did it for you. It doesn't matter what you're experiencing right now. It doesn't matter the pain that you are in right now, but He did it for you. He was nailed upon the cross. His blood was shed for you and I. Hallelujah. He had to experience the shame of being left by the Father. He had to experience the shame of being left by the Father. He had to experience that pain, which is greater than any other pain. But this pain that Jesus experienced was more than the pain of being stabbed at the back. It was more than the pain of being betrayed. It was more than the pain of being beaten up on. It was more than the pain of being spit up on. It was a greater pain, but yet He did it. He did it because He loves us. He loves us so much that He is willing to lay down His life. He is willing to become sin for us, so that we might become the righteousness of God. He did it for you and I, Bazalwan. And I don't know, maybe you are beating yourself because of the mistake that you have done. But this time I say, you are worth it. You are worth it in Him. He gave it all for you. He was willing. The Father also had to look away from the Son that He loved so much, so dearly. Remember in John chapter 3 verse 16, the Bible said that for God so loved the world that He gave His begotten Son. So this was also difficult for the Father, as much as it was difficult for the Son, but yet they did it for you and I, Bazalwane. It was done so that humanity will have a relationship with God. He was able to be separated from His relationship from God, so that we as our children of God can be united with our Father. Hallelujah. We are joined heirs with Christ because somebody was hanged on the cross. Somebody's blood was shed, Bazalan. The Father had to look away. The Father had to look away from the Son, so that we may enjoy this life and enjoy it in abundance. Hallelujah, Bazalan. You are worth it in God. You are worth it in God. He gave His life for you and I, because He loves us so much. He loves us so much, more than anything. He loves us. There are times that we look at ourselves and we see disgrace. There are times that we look at ourselves in the mirror and we see mistakes. But yet in God there are no mistakes. Hence He was able to give His life for you and I. He was able to do that. Hallelujah. He was able. And the Bible says that the blood of Jesus speaketh better things than the blood of Abel. He shed His blood on the cross because He loves us so much. Bazalan, I want us in this time of Passover to come to the realization that God loves us so much. And He loves us so much. He loves us so much. The Bible says in the book of Romans chapter 5, God died while we yet sinners.
It says that the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit, which was given unto us. So Jesus loves us so much, and it's not based on a performance here to Bazalan. It's all based on who he is. So it's high time that we serve Utiko, not because of what he has done for us, but because of who he is. Hallelujah. We ought to seek first ye the kingdom of God and the righteousness of God, not because of what we want him to do for us, no, because of who he is, because he reigns, the king that sits upon the throne. Bazalwan, he's God all by himself. He cannot be voted out of power. Nobody can vote him out of power. He is God all by himself. Whether we come to that realization of worshiping him, he is still God. Whether we will choose not to worship him, but yet he is still God and he is faithful. Bazalwana. Hallelujah. Hallelujah. So I want us to understand that the love of God is not based on our performance, but the love of God is based on who he is. The love of God is based on who he is. His nature is love. Hallelujah. His nature is love, for the Bible says that God is love. So he was able to go to that cross because he loves us so much. And in his mind, he was seeing us being restored to God the Father. He was seeing the relationship of the Father and the Son being restored in all this death of Jesus Christ. Hallelujah. So I want us to pray. And my prayer is simple. My prayer is simple. The prayer is, Father, ignite the relationship between the Son and the Father, between me and you. Hallelujah. Jesus died. He died on the cross and he was resurrected. And he's sitting next to the Father right now. But my prayer is one, Father, let the relationship between me as the Son of God be restored. Hallelujah. I want us all to close our eyes and pray right now. Father, in the name of Jesus, we pray, oh God. Father, we have heard that from your word. You have cried on the cross with a loud voice because the Father had forsaken you. You have become sin. You became sin so that we may become the righteousness of God. Right now, we pray, oh God Almighty, that may your word enter into our hearts, oh God. May that relationship between I and you, let it be revoked, oh God. I revoke my prayer life, oh Father, in the name of Jesus. I pray, oh Father, I lift your holy name up high right now, oh Father, in the name of Jesus. I know, oh God, that you went through death so that I can be restored. You went through death so that I may receive life and receive it in abundance. I thank you, Father, for the life in everlasting, oh Father, that you have given us in the name of Jesus. In this hour, we also take the opportunity, oh Father, to pray for whatever that is happening in our country. We know that you remain God. You are God yesterday, you are God today, and you are God forever. There's nothing that can change you, for your kingdom knows no end. In the name of Jesus, you are God all by yourself. You are Alpha and Omega, oh Father. We pray, oh Father, that may the word, may the fire of Jesus burn in our hearts, oh Father. We pray in this instance, oh God, may you change the environment in our hearts. May you change the atmosphere in our hearts, oh God. For we want to serve you, oh Father. We don't want to be like the Pharisees, oh Father, who were worshiping you with their lips alone, but their hearts were far away from you, oh God. We pray, oh God, that may we worship you in spirit and in truth, oh God. We draw closer to you, oh Father, and we know, Father, that your word says that you will draw closer to you as we draw closer. You will draw closer to us as we draw closer to you, oh Father. In the mighty name of Jesus, we thank you, oh God. We thank you, Father, for the blood that was shed, oh God, upon the cross, the blood of Jesus. We speak of the greater things than the blood of Abel, but the blood of Abel. Father, your blood speaks forgiveness. Father, your blood speaks healing. Father, your blood speaks deliverance. Your blood speaks all that is good, oh Father. In the name of Jesus, we thank you, oh God, for we understand that every good and perfect gift comes from you, oh God. In the name of Jesus, right now, we rebuke the virus that our country is facing right now, and we say, let the will of God be done as it is in heaven. Let it be done upon the earth in Jesus' mighty name. Amen. Thank you for this opportunity. Amen, saints. Bye.
yahlatshwa ngenxa yethu Yabona ngamaJuda ilenga emthini ikhona imfana ikhona imfana oh yahlatshwa ngenxa yethu yabona amaJuda ilenga emthini yathi Eloi Eloi Baba ungishiyelani yathi Eloi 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 ungishiyelani yathi Eloi Eloi Baba ungishiyelani yathi Eloi Eloi Baba ungishiyelani. Ndicela uthabathe lithuba ndibulise kubafundisi, ndibulise koomama befundisi, ndibulise koomama bonke, ndibulise kootata, ndibulise kubantu ababukeleyo ngeli xesha ngegama lenkosi Yesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ndingu-Odwa Metu, ndisindisiwe, ndayamkela inkosi njengomsindisi ebomini bam, nditshatile, ndinonkosikazi oyi-1. Ndibe nenjweba ke bazalwane ukuba ndinikwe ukuba mandisherishe amazwi elikumazwi Asixhenxe, ilizwi lesihlanu elifumaneka kwincwadi kaYohane chapter 19 uverse 28 uma kuverse 29. Ifundeka ngeli hlobo: emveni koko uKristu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile, ukuze sifezeke isibhalo, wathi ndinqaniwe. Bekumi ke isitya sizele ivinika, bazalisa ke bona imfunxa ngevinika, bayibeka phezu kwehisope bayisa emlonyeni wakhe. Lana ke ngamazwi athethwa nguKristu emnqamlezweni. Lilizwi lesihlanu elithi ndinqaniwe. uKristu bazalwane, he was fully God, yet he was fully human. uKristu was 100% God and uKristu was 100% human. Now simva esemnqamlezweni, emveni koba ebethiwe, emveni koba etsicelwe, emveni koba ethwaliswe isithaba sameva, emveni koba uKristu ehlatyiwe, ithi iBhayibhile kwakungasaphumi only igazi but kwakuphuma namanzi. And he was beaten. Hallelujah. And uYesu usuke egadini eGetsemane, wanyuka intaba iGolgotha, apho wafika khona wabethelelwa khona ngezikhonkwane. Now this time isele i-6 hours uKristu esemnqamlezweni ngeli xesha athetha lamazwi. Lixesha apho khona uKristu i-systems zakhe zomzimba are about to give in.
kusondele ixesha loba apho uKristu now he is going to die. But as much as eseza kufa, wathi ukuze sifezekiseke isibhalo, wathi ndinxaniwe. Ngoba olunxano sithetha ngalo lunxano lomphefumlo. uKristu uthetha ngonxano lokuba thina sisindiswe. uKristu olunxano athetha ngalo unxanelwe inhliziyo zethu. uKristu olunxano athetha ngalo apha unxanelwe iavailability yakho ekumsebenzeleni. Hence waqonda ukuthi akuseze into bisibhalo sikwazi ufulfilleka engekatsho into ba unxaniwe. Because unxano lwakhe Lord comes at a point here he was broken. And he was broken while he was at the top of the mountain. And bazalwane uKristu sibonakalisa uthando lwakhe. And you will never see and understand the love of Christ if you have never seen Christ broken in the cross. What kind of Christ is this? Engafuna ukumyeka umuntu achabalale while he is beaten and broken on the cross. Uthando luka Kristu elithi xa ethetha uJohn chapter 1 verse 8 and 9 baweza kwabakhe basuka bakhe abamamkela basuka bakhe bamrejecta. But up until to a point where Christ died for us on the cross. What kind of love is this? Apo khona uYesu, he longs for the one who rejected it first. Hallelujah. The love of Christ that refuses to go. The love of Christ, awayazi ukuthi once he refused that love to go, you won't be able to get the message of the cross. That is the message of the cross is about love. And uKristu, he drank from the cup of death that we might be able to drink from the cup of life. Wanqanwa ukwenzela bathina singabi sanqana. Hallelujah. Idayithi Isaiah 53 verse 7 wakhandaniswa. Wabulawa, wabethwa. Kuthiwa wazithoba njengegusha. And yonke lento uKristu wayenza because of love. Hallelujah. And there is no way that scripture singafulfilleka up until uKristu azothi ndinxaniwe ngoba ufuna wena ubuyele kuye. Hallelujah. Athi Psalms chapter 42 xa ethetha uverse 1 no verse 2 uthi njengechame litsalela emfuleni wamanzi uthi wenze njalo ukutsalela kuwe uThixo umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho wena unxanelwe uThixo kwaye umphefumulo wakho unxanelwe uThixo ophilayo. Yiyo loo nto umvu Kristu esithi on the cross ndinxaniwe akanxanelanga enye into engeyiyo umphefumulo wakho. uKristu unxanelwe into yoba sibuyele kuThixo. And into yokuba ezawusinceda ukuthi sibuyele kuThixo ukuba sibe sendaweni elirayithi noThixo. Ufikelele apho uKristu ayiqondayo into yoba ngabana ayizosinceda into yobuyela kuye sisenyameni. But we must go to another level engentla, which is the spiritual level, which is the spiritual dimension. Hence uthando lwakhe lamtsala lade wazofikelela entabeni eGolgotha apho waxhonywa khona. And uKristu did not start
eGolgotha. If you remember, Isaiah chapter 6 verse 8 and 9 is having a record apho khona uThixo wema wabuza umbuzo bangubani na onondiyela. Ithi iBhayibhile wama uKristu wazimisa wathi inkosi ndikho thumamna. That was the thirst of Christ for us. Ithi iBhayibhile wayincama wayilahla ingubo yakhe yobukhosi wabulahla ubuthixo bakhe wathi inkosi ndikho thumamna ndikuyele. Ngoba elona nxano lukaKristu layi lunxano eleba afune oba abantu bahlanguleke, abantu bazane naye. And uKristu is willing to go through what he is going through because of me and you. Xana sithetha ngoKristu sithetha ngomntu who created the oceans, umntu who created the rivers, umntu othi xa ethethe eBhayibhileni athi yena ungamanzi, othe awafumana amanzi anguye kasobaphinda abuye anxane. But the same person is willing to lose what he has for the sake of you and me. The person who provides water is coming now at the point of the cross saying he needs water. What kind of love is this? Whereby you are able to lose what you can provide for people. Ngoba if you read John chapter 4 verse 13 and 14, uthi uYesu xa ediscussa nentombi yomSamaria uthi nabani na othasele kwamanzi aza kuthi umna Kristu ndimnika wona akasoze aphinde abuye anxane. Because yena uKristu is a provider of water. And xa ethetha even kuJohn chapter 7 verse 37 and 38 ithi iBhayibhile pha on the last day of the feast wama uYesu and wakhwaza. Ithi iBhayibhile wakhaza wathi onokuza kum akasoze aphinde abuye alambe. Wathi onokuza kum ndimnikeze amanzi akasoze baphinde anxane. Uthi the water that I will give him, he will become the water. Uthi the water that I will give him, he will become in him the spring of water. Amanzi angapheliyo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile futhi wama kuJohn 6 verse 35 wathi yena usisonka sobo. Uthi oza kuya kasoze alambe ngoba yena usisonka sobo and okholelwa kuye uthi akasoze achabalala and akasoze anxane. Now uKristu apha bangcwele usemnqamlezweni esithi ndinxaniwe. I so wish singayifumani message kaKristu yokunxana kwakhe ngoba sazi into ubuKristu zanganxanelwe enye into ingenguye umphefumlo wakho. Unxano nokhalo likaKristu yayinto yokuba wena ubuyiselwe kuThixo. And mntakaThixo ngasikufunde emnqamlezweni ufunde ukuthi imission kaKristu ithini na ngobomi bakho. Ufunde ukuthi what is it that you need to do before you die? What is it that you need to accomplish? What is your test? As umntakaThixo yintoni oyinxanelweyo? Yintoni wena lena umphefumlo wakho unxanelwe yona? Hallelujah. I so wish ba le pasiki ngasinceda sifumane a refresh message ye meaning kaKristu in our lives as sihamba apha emhlabeni. I so wish uKristu angasinceda ayayirivile intobola kunxano lwakhe lalunxano lokuba abantu basindiswe ngoba ithi iBhayibhile kulungile kwaye kuhle ukuthi bonke abantu bangafikelele kuyazini inyaniso. Uthi umnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo nguKristu Yesu. That is the only thing uKristu awayayizele emhlabeni. And uthi ndizile ukuze babe nobomi and babe nobomi ngokugqithisileyo. That is the only thing uKristu awayinxanelwe yona. Hallelujah. That is the only thing that we need to understand. That ukunxana kukaKristu
wenza ukuthi sinqanelwe ilizwi lakhe ngoba izinto that Christ went through even before the cross zizinto that thina as abantwana bakaThixo uKristu wasifela ukuze basingabe sangena kuzo, kodwa ngegazi lakhe sazi into basifumana amandla ngoba yena ububomi kuthi sakuphelelwa ngamandla, yena usuku abe ngamandla kuthi. I so wish singaske sivuseleleke sazi into yokuba ngabana umkhulu ongaphakathi kwethu kunalowo usezweni. Ithi iBhayibhile yena ugquma njengengonyama but akayiwi ingonyama ngoba uKristu wafa wafela endaweni yethu ukuze thina singatshabalali koko sibe nobomi obungunaphakade. Nabu bomi bukaKristu, nansi imfundiso kaKristu, nansi intsikelelo kaKristu, nalu babalo lukaKristu. Athi uPaul xa ethetha ngalo lwanele, nelakho imeko mntakaThixo luywanele. Hallelujah. This is the cross. Athi uPaul masingaze siqhayise nganto ingenguye umnqamlezo. This is the cross uPaul xa ethetha ngaye athi mna ndifile akusaphili mna kodwa kuphila uKristu ngaphakathi kwami. This is the time whereby bazalwane ukuphila kwethu kufuneka sikubulale kuphile oyena mntu unguKristu ngaphakathi kwethu. Yangu uThixo angasikelela asenele lamazwi ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Inqaniwe inhliziyo inqanela uThixo Mandithathe ithuba ndibulise kubazalwane bonke ngoYesu Kristu Nkosi yethu, and welcome you to this broadcast. Igama lami nguKuhle Mbuku, and I've been tasked by the church into yoba ndabelane nabazalwane ngelizwi lesithandathu kumazwi asixhenxe uKristu awawathethayo esemnqamlezweni Bethlehem, the time efela izono zethu. Ilizwi lethu lifumaneka kuncwadi kaJohn chapter 19 verse 30. Lithi ke ngesingesi, when Jesus had tasted it, he said, "It is finished." Now I would like to expand on the part elithi "it is finished." All of us know that for there to be into ekuthiwa igqityiwe, there had to be a start salonto, or a salo process, or a start salo journey, or whatever.
ingaba nesiphelo ibinaso isiqalo. And we all know that in scripture it is said that kwakuye kwadingeka into yoba Amazwi athumele someone who would be a Messiah, who would save mankind from their own sins. As emhlabeni ezofela izono zabo. Christ volunteered ke uba uzawenza lo msebenzi ehle azofela izono zethu. And this I believe is when he was at the end of that journey yokuba ezele ukuzofela izono zethu. Now I'd like us to highlight nje enye izinto ezimbalwa kulento awayenzayo uKristu. Number one, into yoba he took on a journey eyayinzima. Wayithatha le assignment eyazi ukuba it was going to be a very difficult assignment because it had a lot of pain ekwakufuneka edlule kuyo in order for him to be able to utter the words athi kugqityiwe. And ndithande into yoba ekuyithatheni kwethu loo nto leyo siyi-understande siyizise kwezethu impilo as abantwana bakaThixo. The first question that we need to be asking ourselves is into yoba sihambe umgama ongakanani thina as the children of God in trying into yoba simlinganise kwizinto azenzileyo. I'm not expecting anyone to go die on the cross, but what I'm saying is kuzo zonke i-assignments that are given to you, that have been given to you by the kingdom of God, we are charged to make disciples of men of all nations, and silindeleke into yoba sizenze ezi disciples njengomsebenzi wethu kuba thina sesifumene le nyweba i-free. We have been given this salvation freely, and we've been charged into yoba sabelane ngayo. We need to ask ourselves as individuals, as abantwana bakaThixo, into yoba how far have we gone? If you were to be asked today into yoba umsebenzi wakho of making disciples uhamba ungakwazi na ufikelela ekubeni uthi ndiwenzile to an extent yoba I am confident into yoba if I were to leave this earthly dwelling today ndingakwazi uku-utterisha the same words that Christ uttered ndithi kugqityiwe. Secondly, I would like us to look at assignments that we choose not to take, that are assignments that are assigned to us by the kingdom. I-assignments esiziqondayo into yoba zihamba nobunzima phakathi. Sikhumbule into yoba the standard is Christ. Thina singabantu kufuneka belinganise yena because he is our savior and he is our model. Nguye owahamba le ndlela and kufuneka silinganise yena ekuhambeni le ndlela. Now thina, do we take assignments sizazi into yoba ezi assignments will bring about trouble in our lives, will bring about pain in our lives, will bring about hardship in our lives? Are we abantwana bakaThixo who are able to say at the end of it all it will be worth the sacrifice? Do we approach it ngale ndlela uKristu awenza ngayo yena xa ngaba kusithiwa someone needs to go and die? Do we allow ourselves to go out there to be in trouble, to be in tribulation for the benefit of the kingdom? Zizinto ke ezo endirhalela into yoba each and every one of us are introspective kuzo. Into yoba, do I take assignments xa ngaba zinzima na ndizenze to the extent yoba ndibe confident into yoba if I were to be asked ndingatsho uba ekugqibeleni kugqityiwe? Number two, do I take assignments ndizenze na to satisfaction yam, ndibe at peace with into yoba I have delivered on these assignments? Ingase ke bengamazwi esihlala sizibuza wona, ingase ibe yindlela esireflecta ngayo kwizinto that are expected of us because our Savior had done it, wathi kugqityiwe. Ingase ke yonke into that we start sibe confident enough to say kugqityiwe, sibe siyigqibile nyani. Praise the Lord.
We depend upon the power from above and a finished work on Calvary. Here we stand, we proclaim victory. Oh, victory. In the blood of the Lamb. There is victory. Victory. Oh, victory. There is victory in the blood of the Lamb. There is victory in Jesus. Victory in His name. Victory in the blood. Oh, here we stand. We proclaim victory. Victory in the blood of the Lamb. Here we stand. We proclaim there is a victory. There is power in the name, in the blood of Jesus, of the Lamb. Sibulisa abazalwane bonke kwindawo ngendawo, sibulisa otata, sibulisa omama obhudosisi, sibulisa pastors nomama wefundisi ngegama elihle lenkosi yethu nguYesu Kristu. Sindi othethayo ndingumama uMnyabiso emdantsane osindisiweyo, ndimthanda kakhulu uYesu Kristu. Ndicela sifumane ilizwi lokugqibela lika Yesu ethetha emnqamlezweni kwincwadi kaLuka isahluko se-23 verse 46. And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, Father, into your hands I commit my spirit. Wadanduluka ngelizwi elikhulu uYesu wathi, bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Inkosi mayisikelele ufunda kwezulayo ngoku kude kunaphakade. Amen. Ndicela siqale ngalamazwi awathethayo. uYesu simva apha esithi bawo. Njengoba sisimva esithi bawo, uYesu kumazwi adlulileyo simve ekhala esithi, Eloi, Eloi lama sabakthani. Thixo wam undishiya ngani na? It means uThixo wemka kuye. Kodwa though uThixo emkile kuye, akayekanga uYesu ukuthi bawo. uYesu ikhona indawo athetha kuyo noThomas. Uthi kuJohn 10 verse 30, I and my Father are one. Athi kuJohn 14, do you not believe that I am in the Father and the Father in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does the work. Believe me that I am in the Father and the Father in me, or else believe me for the sake of the works themselves. Sifumanisa into yobana apha uYesu nantoni na awayeyenza wayeyiva waqala efumana authority from the Father. So yayingekho nix into awayenoyenza without the Father.
Iyo lento ke ngokufumaniswa kweli lizwi lokugqibela uthi ezandleni zakho ndiwunikela kuwe umoya wam, because andizukwenza nto umoya wam ungekho wena bawo. I and the Father are one. I-attitude leyo ekudingeka uba bazalwane sibe nayo. I-attitude elukholweni lethu ekudingeka uba sibe nayo. Because asinakwenza nto ngapha. Uthi kwenye indawo kuJohn, uthi ngaphandle kwam hlalani kum, mna ndihlale kuni. Ngokuba ningehlelanga kum andinakwenza nto. Simbona uYesu sibona ukuba akho nto noyenza. Nokuba bendisebenza this spirit of mind ivusa abantu anawukuzivusa ngokuba wakakho. Uthi ke ngokubawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Why ezandleni zakho? Because ezandleni zakho there is safety. Ezandleni zakho there is life. Ezandleni zakho kukho provision. Ezandleni zakho bawo kukho multiplication. Uba umoya wam ndiyenda ubeke ezandleni zakho, umoya wam uzawumultiplya, multiplyeka esandleni sikaThixo, kuzaliseka imission kaThixo. uYesu apha uyifulfillile imission yakhe. uYesu uyifulfillile imission kaBawo emnqamlezweni. I-1 imission kaThixo uqala kwiGenesis uyotsho kwiRevelation, ipha kuJohn 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believeth in him, they shall not perish but have eternal life. Wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe ukuphela kwamzelelo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Wayifulfilla uYesu Kristu lona. Xa esa umoya wakhe uThixo, it means xa simkholelwa uYesu, uThixo ngomoya wakhe oyingcwele ufaka uYesu kum ndisemdatsane, afake uYesu komnye eseking, afake uYesu komnye eseNigeria, afake uYesu eseAsia. Ufumanise uYesu ugcwele elizweni ngoba uYesu uthatha umoya wakhe ufaka ezandleni zikaThixo. Gqibile uYesu imission yakhe, noThixo uyigqibile nemission kaThixo. Intilele kuthi ke ngoku wena unaye nalo moya unikelwayo, ungawufumana namhlanje. Ukuba uzange umamkele uYesu, ungamfumana namhlanje. Yenza lo mthandazo emveni kwam. Yesu, ndiyakwamkela, ngena enhliziyweni yami, uxolele izono zam, uxolele amatyala am, ndingatshabalali, koko ndibe nobomi obungunaphakade, koko ndibe nobomi bukaThixo. Amen. Bawethu namandla onke, yisewe Nkosi yethu nguYesu Kristu, siyathandaza Nkosi ngalowa nalowa ukuthathayo. Bawethu namandla onke, wena awungomuntu ungaqoka. Bawethu othandekayo bakuvuma njengoThixo, ngena ezinhliziyweni zabo. Bawethu othandekayo, uthe emazulwini kuyavuywa, ngomoni ngamnye oguqulakaleyo. Bawethu othandekayo, bayatransferwa from the kingdom of darkness to the kingdom of light. Ngabantwana bakho, we give you all the glory, we give you all the praise. There is no God like you. In Jesus' name, amen. Namhlanje usinsiwe, uYesu wamkelwa ngolo hlobo. Imission kaThixo athi bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso yenzekile ngoba nawe umvumile. Inkosi kusikelele. God bless you. Amen. Good.
ithemba lam kuwe Baba Kibeka kuwe wedwa kibeki ithemba Kosi